Mama. Malakas. Mama. Si Papa. Papa. Malakas. Papa. Lakas mo. Papa. Si Mami. Si Mami. Tawag mo si Mami. Emi. Lakas. Emi. Hina eh. Emi. Yan. Si Daddy. Daddy. Lakas mo si Daddy. Tawagin mo. Ade. Mahina. Ade. Galit ka? Galit? Galit si Dayday? Tawagin mo si Opo. Kuya Hans. Tawagin mo si Kuya Hans. Ah. Ha? Sino yan? O, si Ninang na lang tawagin mo. Na. Tawag mo si Ninang. Na. Oh, love you muna. Love you. Oh, hi ka na sa kanila. Hi. Okay, Hi ka, Kuya Kiyo. Wewe. Dali, hi. Hi ka, ganun. Love you. O, kiss mo sila. Flying kiss ka daw. Flying kiss ka daw. Flying kiss ka daw. Pakita mo daw yung kamay mo kay Kuya Wewe. Dali. Tsaka beautiful eyes mo si Hans. Beautiful eyes mo si Hans. Oh. Wow. Tingnan ko daw yung kamay mo. Yung may sugat si Andre. Saan yung kamay ni Dayday? Saan? Saan Ayan yung sugat? o. Ito sugat, Dayday. Wow. Oh, hi ka na sa kanila. Hi. Bye-bye ka na. Bye. Bye-bye. O, tag mo na si Mama. Tag mo Mama ulit. Lakas. Mama. Kanino yung bagong damit? Kanino ba yung bagong damit? Kanino yan? Nasa yun? Kanino yung damit? Kanino yan? Ah, wait lang, wait lang.